Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama Duta PP Lingasi Kalimantan Selatan tahun 2024. Dari Lingasi Kota Banjarbaru. Ini kita sedang berkunjung di Pulau Curiak, mangrove dan juga konservasi Bakantan. Dilanjutkan dengan penanaman pohon yang kita melihat keanekaragaman orang hayati gitu. Dan juga kita bisa lihat secara langsung nih, kan dengan oh seperti ini lah wujud asli bukan gitu. Dan kita turun langsung juga tadi hari itu ya, langsung untuk menanam mangrove juga. Mangrove jenis apa nih? Mangrove tambay tadi ya, dengan nama Latin Sonera ya. menjaga ekosistem Bakantan tidak terancam kepunahannya, tetap lestari untuk Pulau Curiak. Kegiatan hari ini benar-benar seru banget karena banyak sekali insight yang ulun pribadi dapatkan dan dapat lagi nih pengalaman baru serta ternyata ada loh tanaman yang sebenarnya ulun belum tahu gitu sebelumnya. Jadi kesannya sangat mantap. Semoga Pulau Curiak makin masuk dan kita juga yang jaga. Oke, salam lestari, salam geopark. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, kami dari PP Lingasi Kalimantan Selatan. Hari ini kami berkesempatan di sini untuk belajar tentang tumbuhan yang menjadi pilar utama untuk bertahannya bekantan dan bekantan langsung, dan bisa melihat mana yang betina dan mana yang jantan. Beberapa tumbuhan-tumbuhan yang sebelum saya tidak ketahui sekarang menjadi tahu. Kita belajar di sini langsung. Hari ini mantap, seru banget. Walaupun kita becek-becekan kotor-kotoran nanam mangrove, tapi ramai banget dan hari ini hoki banget bisa lihat bekantan. Yes. Udah ada Lestari, saya bekantan.